Fuerte el llamada del gobernador del ARMM, Governor Mujib Hataman, para con el mga barrio oficiales y municipalidad bajo na ARMM. Este para ayuda a prevenir el presencia del abuso en el lugar del ARMM este tiempo. Un manera para soportar el campaña del militar aquí na Mindanao contra el Abu Sayyaf. Ang dapat dyan, kung hindi mag-cooperate ang local government, ang tingin ko dapat answerable sila. Kasi dapat local government, kami na sa LGU ang dapat mangunguna dito. Kasi kung hayaan lang natin, halimbawa security forces, police at militar, hindi nila kabisado yung mga teritoryo. Kaya ako, sinasabi ko nga itong mga barangay captain, dapat merong Abu Sayyaf sa area nila, dapat they have to be responsible. Bakit andyan pa nakakagala-gala? Este el palabra especial gobernador del ARMM en delante aga mientras esperando con la llegada del nuevo comandante del Westmincom. Asigun pa con él, bien afectado el progreso del ARMM que ta establecido la buena imagen este tiempo por causa con estos mga mal elementos. May paraan. Do may panahon talaga kung intensive yung military operation, hindi mo na talaga maiwasan na magkakaroon ng collateral damage. Merong epekto. Halimbawa, maraming gustong mamasyal. Pag may sabing kidnap, atras agad. Siyempre, sa tourism yon. Pero mainly naman, ang investment namin ngayon is nasa mainland. Na nuevo liderato del Westmincom, asigun con él, tiene el grande esperanza con el nuevo comandante del Westmincom, Major General Carlito Galvez, siendo yaman junto a sila cuando tiempo Capitán Peste, ta en cabeza con el Scout Ranger Company na Basilan. Asigun pa con él, el tacre que puede darle grande ayuda si Galvez, resolve el problema ta causa el Abu Sayyaf na probinsya del Sulu, Basilan y Zamboanga, siendo conocido con este como Abu Sayyaf Hunter. Uno pa aquí que debe resolver amo el problema del presencia taliba el Maute Group que dolor del cabeza na Central Mindanao. I agree doon sa policy statement na dapat i-crash down. Kasi pag lumawak at lumalato, mas malaki ang problema na haharapin natin. Pero ako, para maiwasan yung collateral damage, dapat active yung barangay, active yung mayor, active ang lahat ng LGU. Cita acorda, ia abri puerta el gobernador para con el mga Abu Sayyaf quien quiere man surrender. Y ahora, tiene sila total de 40 mas mga Abu Sayyaf kenya decidi larga armas y ahora taman training para queda mga sembrador. Continua asigun siyempre sila mga programa para dali otro alternativo de la vida. Isali na mal trabajo de kidnapping y guerra kontra gobyerno. Albert Luna, Dateline Zamboanga.